E tiko saka na tikotiko vakalevu, na tikotiko saka na gone turaga na Roko Tui Namata. Tiko saka na vanua na Cobua. Eda mai sa tiko na turaga talatala qase na wasewase i Yasawa i Ra. Sa gusudra saka tale tiko na ivakalesilesi vakamatanitu, eda mai sa tiko na turaga na minisita, na turaga na komisina, na turaga na Roko, na turaga na Pa. Ira yadudua sara na ivakalesilesi vakamatanitu sa gusudra saka tiko ena vakavinavinaka. Na veikidavaki vakaturaga vakavanua mai kidavaki saka tiko kina na nomuni dauniveiqaravi. Vinaka saka vakalevu na veilagiti, vinaka saka vakalevu na veivakaturagataki. Au marautaka saka vakalevu na noqu gole mai na nodatou yasayasa saka oqo ena rua na macawa sa oti. Na kena mai dola saka tiko na nodatou wavu vou e Waidamu. Sa nuitaka ni sa vukea saka tiko na bula ni 5000 vakacaca na lewe ni vanua ena nodatou vanua. Daidai sa rogo saka tiko na marau na nodatou dela ni yavu ni sa mai dolava saka tale e dua na gaunisala vou. Na vakarawarawataka saka na bula, na taqomaki saka na gonevuli ka vukei ira saka na dauteitei ena drau usana saka tiko na nodra ivoli ka kauta saka mai na veika me baleta na iteitei. Era veisemati taucoko saka tiko na cakacaka oqo ka vakavuna me tarai cake na ivakatagedegede ni gaunisala ena noda vanua. Ni sa rogo saka tiko ni sa na kena mai ta saka tiko na nodatou gaunisala, au vakasamataka vinaka saka tiko na gauna ni a kerea saka tiko kina na gaunisala vou oqo ena 2017. Au a mai dolava saka na itikotiko i na tatakoso i Namata i Logani. Ni a qai mai vakaraitaka saka kina vei au na nomuni gagadre. Era rogoca saka na domomuni na ivakalesilesi vakamatanitu. Laki qaravi saka na kena vakadidike, vakarautaki na kena ituvatuva ni cakacaka. Ka sa mai vakadinadinataki saka tiko oqo na vua ni veiqaravi. Ira saka na liga ni nomuni veiqaravi ni matanitu. Au via dabe saka tiko na turaga na minisita, au via, ena vukumuni au via taura saka tiko na gauna oqo na vosa ni vakavinavinaka ena nodra veiqaravi saka tiko na nona koya vata kei ira na nodra ivakalesilesi ena noda vanua. Ia sa vaka saka tiko oqo na ituvatuva ni noda veiqaravi, na dodonu saka me rogoci na domodra na lewe ni vanua ka vakarautaka na veivuke me rawa ni tara cake na bula ena itikotiko. E sega ni rawa ni ra qaravi taucoko na lewe ni vanua, sa matata vinaka saka tiko ena dua na gauna. Ia sa dodonu meda rogoca na domodra ka raica na veika e rawa ni cakava na matanitu ena gauna saka eda donuya saka tiko oqo. Qori na ivakarau saka ni cakacaka ni veivakatorocaketaki na noda vanua. Na gaunisala saka oqo e ta me rawa ni lako curuma na veigauna dredre ni sotava saka mai na vanua o Nacobua ena vica na yabaki sa oti. E vica saka na cakacaka lelevu ni veivakatorocaketaki sa qaravi saka tiko ena noda vanua. Na veiqaravi ni tabana ni gaunisala, na taudaku ni koro lelevu. Mai na iciwa na gaunisala e vica sa qaravi oti. So sa tomani saka tiko na kena qaravi. Na caka vinaka saka ni gaunisala lalai. Sa basika saka tiko ena vakarawarawataka na isema ki na gaunisala lelevu. Oqo ena vukea na bula vakailavo ka tara cake tale ga na ituvaki ni bula ena noda vanua. Oqo e dua saka na gaunisala ena nodra sa sega ni vakuwai na veitikotiko ena taudaku ni koro lelevu. Me vaka ko ni sa kila saka tiko e dua na inaki levu ni veiqaravi ni matanitu, oya me tara cake na ituvaki ni bula na taudaku ni veikoro lelevu. Me rawa ni volekata yani se tautauvata na bula ena tauni kei na veikoro lelevu. E dodonu meda toso vata tiko ena cakacaka ni veivakatorocaketaki. E vakadewataki saka vei au ni savusavu vakailavo ni cakacaka oqo e via tiko saka na 3 na milioni na dola. Ka vakailavo toka sara ga na matanitu. Me vakayagataki saka vakavinaka na uma ilavo oqori baleta na kena vakalevutaki na rawa ka vakailavo. Na tiko bulabula saka na noda vanua kei na veivakaleleci ena koro. O turaga saka o Namata. Kei vei kemuni saka na dua na udolu vakacaca na lewe ni koro vakaturaga o Namata kei na itikotiko e matadawa. Kemuni tale ga na dauteitei, oqo e sega wale ga ni dua na gaunisala. Oqo na icegu saka ni bula vou. E gaunisala ki na veigauna vinaka mai muri. E tataqomaki ni gonevuli ki na koronivuli. Ka isema ni bula ni tikotiko oqo ki na veiyasai Viti. Au vakabauta ena toso vinaka saka tiko na cakacaka ni matanitu. Kevaka e vakarogoca na domomuni na lewe ni vanua, ni o ni vutuniyau ena vuku kei na kila ka. Au marautaka saka vakalevu na nomuni vakaraitaka mai na nomuni gagadre. Au sa dau raica tiko mai na niu sikova mai na koro oqo. Ni sega saka ni dau kerea na veivuke, o ni gadreva ga na veika me vakatorocaketaki saka kina na nomuni tatadra. O ni sega ni kerea na veivuke vakailavo se veivuke vakaiyaya. O ni gadreva saka ga mo ni tiki ni tubu ni matanitu levu. Au vakavinavinaka saka tiko kina vakalevu. O ni sega saka ni dau vinakata me duatani na ivakarau ni nomuni qaravi. Ni o ni gadreva ga mo ni qaravi vakatautauvata. O ni kerea na veiqaravi ka dodonu ga me vakayacora vei kemuni na nomuni matanitu me vaka Virikitoria na yavu ni vakavulewa. Ena gauna sa vakayacori saka tiko kina na veika oqori, ena vuavuai vinaka na ligamuni. Ena vinaka saka na ituvaki ni nomuni bula. Era na tubu vinaka na gone me ra liga kaukauwa ka tarai cake saka o Viti me dua saka na vanua vinaka mai muri. Ena vica saka na qaqa ni vosa ya na vanua na Cobua, dabe saka tiko na gone turaga na Roko Tui Namata. Au mai tauca saka tiko na vosa ni vakavinavinaka ena vuku ni nodra ivakalesilesi vakamatanitu ena veikidavaki vakaturaga vakavanua era kidavaki saka tiko kina na mataka nikua. Vinaka saka vakalevu.